Nā, kia tirohia ake ngā tatauranga kōwhiori o te wā, me te aha, rāwakiwaki ana te pānui kua puta mai nei i te hōhipera o Middlemore mō te matenga o tētahi i te kōwhiori i te rā nei. Tuia ki tēnā, he kōmata hou anō kua ekea mō te rahi o ngā kēhi hou i te rā kotahi arā 6,137 i te rā nei. O ēnei kēhi hou nei, me kī pēnei, 3,500 26 i tohua e te momo whakamātautau e kīia nei ko te PCER, 2,611 i tohua nei e te whakamātautau kiore, arā, e te whakamātautau huare. 205 tāngata kei te hōhipera e whawhai ana ki te kōwhiori i tēnei wā nei, tokorua o rātou kei roto i te wāhanga whāomoomo e tino māuiui ana. Ki te kano āraitanga o te iwi Māori iāianei, 91 ōrau tonu o ngāi tātou kua whai i te pūwerotanga tuatahi, 87 ōrau kua whai i te tuarua, ā, 57 ōrau o ngāi tātou te Māori kua whai i te pūwerotanga whakakaha.